Sarot. Anne Sarot. Kalın istediğin gibi. Evet. Bu Sarot'u buldu. Alarm veriyor. Annesine haber veriyor. Evet, Sarot toplamaya devam. Bunu bilen biliyor. Bilen kadınlar araba 100 kilometre hızla giderken 5. viteste durdururlar. Ot gördüm, sarı ot gördüm diye. Bugün aynen bunu yaşadık. Gerçi 100 kilometre hızla gitmiyordum. 30 kilometre hızla giderken bir çığlık sesi duydum. Dur, dur, sarı ot gördüm sanki. Vay vay vay. Nasıl pişireceğim bunu? Yumurtalı mı? Kavuracaksın mı? Böreğini mi yapacaksın? Soğanla kavurup yumurta kıracağım. Soğanla kavurup yumurta kıracağım. Kuzu göbeği tadında olur. Kuzu göbeği tadında. Doğada alternatif çok. Evet. Sanki ekilmiş gibi, bakın. Halk arasında sarı ot deniyor. Doğada her yer nimet. Buldun mu oğlum sarı otları? Evet, şurada var, şurada var. Bulmak çok kolay değil mi? Evet, şurada. Kuzu göbeğinden daha Şurada kolay var. bulmak. Evet, karşıda da var. Karşıda da var. Ha, ileride de var. Evet, var. Var da var. Anne burada sarı ot var. Şurada var, şurada var, bir şurada var. Anne. Anne. Şu babamlar. Kopar. Kopar. Biraz yukarı. Şunu da kopar. Bir tane daha mı var? Evet. Kopar. Göbeği bulamayınca evet, bunlar da sarı ot. Sarı ot topluyoruz. Evet. Orijinal adına bilmiyoruz. Halk arasında sarı ot. Kavurması güzel olur. Evet. Sarı ot. İftarlıklar çıkıyor. Doğadan ot topluyoruz. Evet. Burada da var. Evet, gördüğünüz gibi topladığımız ot bu. Sarı ot. Burada da var taze. Burada da var. Şurada da var.
O çok kenar. Şunu var. Şu güzel şu. Şu güzel. Ben buldum. Ben buldum. Tamam. Buradaki şu güzel. Burada var. Anne, sarı olsun. Anne. Anne, Evet. yanımda var. Evet, en güzel bence bu. Anne, sağında var. Evet, şu sarı ot biraz daha. Yakından çekeyim. Şu. Değil, bu. Bu anne. Evet, sarı ot. Anne. Sağında değil mi? Taze yerini alıyoruz genelde. Orta kısımlarını. Evet. Kuzu göbeği bulamayınca sarı ot, 3 tane kuşkonmaz bulduk. Maşallah. Baksana. Evet, Egemen de sarı ot buldu. Burada bir sürü yok varsa. Değil mi? Evet, Bir sürü değil. Buldum. sarı ot. Oo, tazecik. Ha, bir şey daha buldum. Acaba? Anne. Sıkma. Onu da göster babana. Evet, ekşi kulak yani kuzu kulak. Kuzu kulağı bulmuş oğlum. Ye bakayım, ekşi mi? Başka var mı? Evet, burada var. Burada da var. Doğada bugün sarı ot, ekşi kulak, kuşkonmaz. Burada var. Kaz ayağı gibi değil mi? Şu. Şu güzel bir. Oh, güzel. He? Evet, kuşkonmazı bulduk. Kopar oğlum. Az ucun ortasından. şurada. Dibi karttır. He. Şuradan. Evet. Tamam. Yanındaki kar. Yanındaki değil ama. Ağacı burada. Bunlar. Bunu ben koparayım. Yani gelemeyeceğiz. Gördüm. Evet. Bakın ağacı, kuşkonmazın. Dikenli bir ağaç. Kopardın. Şimdi burada meyvesi. Evet. Doğal kuşkonmaz. Evet.